Hello friends, thank you for joining me now. Bimar hoi ja para bishi din video buna nai. Aji ekta share kuribo, types of husbands laga. Apuni bi kuntu wala type ase, nohoile to maiki khan para saise koile to apuni laga mota bi kuntu wala ase, etu huni kena comment section te apuni khan likhi dise koile to ami khan sob enjoy kuribo. Apuni khan bisas ase na nai? Etu dunia te husbands khan bi aru wives khan bi alag alag jat ase. To apuni sati kura laga mota to kinika laga type ase? Nohoile to apuni mota ase koise koile to kinika laga type ase? Etu sai lobi aro apuni nijor decide kuribi de. Number one ase, the flirty lover. Kunuba husband to hoise koile to bishi flirt hoi kena sati kurise koile bi flirt kuri kena he thaki koise. Apuni duijon sati kura time te maiki para bi etu observe kura nai. Hoile bi apuni duijon sati kuri kena after you died or not, however, apuni duijon enika thaki thaki kena aha time te etu mota para dusra maiki logote flirt kuri thake. Bishi bhag etu flirty husband to bishi bhag tai khan logote lack of self confidence, self confidence tai laga mon bitor te nathaka para etu dusra maiki logote flirt kore aro nijor maiki logote bi etu relationship bonabole napare aro etu flirty husband khan para love aro lust to confuse kore enika koi ase. Number two ase, the dominant husband. Sobse etu mota para he chupai kena he dominate kuribole he rakha laga mota. Tai control kuribo, maiki ke etu mota para control kuribo, aro muk para bi aro mentally bi abusive kuribo, muk para bia kotha khan ulabo, aro enika laga types of husbands to bishi bhag tai ki lage etu kuribole lage, bishi pushi ase. Number three ase, the manipulating narcissist. Aro etu laga husband to hoile to starting te hoile to bishi asurit, bishi bhal, bishi amazing nishina start kuribo. Hoile bi thaki thaki kena tai laga asol character to ulabo. Aro tai laga asol color to ulaise koile to etu manipulative narcissist husband to bishi selfish ase, bishi over possessive ase, aro critical ase, moody ase, aro accusatory ase. Maiki ke bishi ekbar bi chup chup narakhibo, bishi aro tai maiki ke jitibole karne tai fear tactic chulabo, maiki ke bhal para control kuri kena rakhibo. Aro etu manipulative narcissist para tai laga life te kiba mistake kurise koile to, nohoile to maiki ke cheat kurise koile to, tai laga galti ketia bi nohoi, tai maiki ke he blame kuribo. Number four ase, the emotionally vacant apologetic man. Etu mota to, etu husband to physically gao boton to maiki osor te family te ase, hoile bi ketia bi emotionally osor te nai. Mane ketia bi maiki ke comfort kuribole najane, ketia bi maiki ke appreciate kuribole, eni emotionally share kuribole tai najane, aro maiki ke ketia bi care kuribole najane. Kiba galti hoise koile to tai jaldi apologize kuribo, jaldi sorry kobo. Kile mane tai etu jhagara kuribole to tai avoid kuribole mon ase. He wants to avoid the conflict. Etu para jaldi jaldi etu ami galti ase, ami etu sorry ase, enika he koi dibo. Hoile bi tai emotionally ketia bi maiki logote nai. Number five laga type of husband to ase the clown. Kunuba husband to clown ase. Kunuba husband to joker ase. Uthai etu laga husband to full of fun ase. Aro who is always joking around. Uthai joke kuri kena he, dhamali kuri kena he, eku serious matter nai. Bimar hoile bi, nathaka din te bi, manu mura din te bi, eku serious nai. Bacha laga, ki ki laga talk share kurise koile bi, sob to light hearted he lobo, funny para he lobo. jokes mari kena he butai dibo. Life te ketia bi serious nai, enika mota khan. The clown husband. Number 6 ase, the talker. Kunuba husband khan toh bishi kotha kobole pare koise. This husband will get you to love him with a words. Tai laga kotha bhal, mitha mitha para he maiki ke pusala kuribo. Aro muk para toh bishi kobo hoile bi, ketia bi action para nathakibo. Khali muk bahadur ase hoile bi kam toh nacholai. Khali muk para he maiki ke he pusala kuri na he enika mota toh thake. Number 7 type of husband ase, the active dreamer. Etu mota para tai laga maiki logote tai laga dreams khan, bhabana khan, goals khan, aims khan, future khan bhal para share kuribo, aro tai etu share kura tu ketia bi nacharibo. Etu dream tu fulfill kuribole kura time te etu situation tu bia hoi jaise koile bi tai etu figure out kuribo, aro tai ekla para figure out nokuribo, hoile bi maiki logote, aro bacha khan bi dangor ase koise koile toh eke logote, maiki logote, family logote tai share kuribo, and he is very persistent. Tai nacharibo, maiki ke bi, bacha ke bi nachare. Etu khan ase the active dreamer. Number 8 type of husband ase, the family man. Etu mota tu ase, uthai tai laga maiki aro bacha khan ke thik se bhal para ki lage sob di dibo, family ke, bacha ke, maiki ke dukh di narakhibo. Tai morom bi kuribo, support bi kuribo, poisa bi thik dibo, protection bi dibo, kha lua bi thik dibo. Aro tai bishi caring ase, aro bishi thoughtful ase. Aro he knows when to discipline, love and comfort. Family te ketia ki discipline kuribo lage, ketia hasibo lage, ketia ki time te comfort kuribo lage, etu family man husband para jane. Number 9 ase, the career man. 9 type of husband tu ase, the career man. Enika mota khan para tai laga life te sobse number one tu career te rakhibo. Tai laga maiki bi nohoi, family bi nohoi, bacha bi nohoi. Aro tai bhabi ase, tai laga job te, ministry te, career te enika dia tu etu family karne ase. Tai enika kam kura tu family karne ase, enika tai bhabi ase. Aro ghor te bishi bhag tai absent thakibo, ghor te bishi bhag nathakibo. Tai laga maiki para bacha khan ekla sabo, bacha tai ekla para tai raise kuribo. Aro tai laga maiki para, tai laga mota para ketia bi morom kura nokura nishina tai bhabibo. Aro enika career man para quality time, family time, quality time ketia bi nathake, enika ase. Number 10 type of husband ase, the ideal or perfect man. This husband is rare. Enika husband tu pabole bishi rare ase. Etu tu bishi bhag ami khan imagination te rakha he. Bishi bhag enika hobo, real te hoile tu enika perfect man tu bishi tu nai. Aro enika perfect man tu every woman, every girl ever dream of marrying. Sob maiki khan enika perfect husband ke shadi kuri bole mon ase. Etu perfect husband tu kenika ase? He is charming, kind, smart, funny, provider, active dreamer, family man. Etu dunia te ki bhal ase, sob etu mota logote ase. Hoile bi, this type of husband is very rare to find. Enika mota tu pabole karne bishi tan ase. Etu apuni enika mota ekta ase koise koile toh apuni toh bishi blessing ase. Kunuba maiki enika type of husband, ideal or perfect husband paise koile toh etu toh bhal para cherish kuribi aro bhal para rakhibi. Which one are you? Ami 10 types of husband koise, or are you a husband of combination, or kuntu apuni laga mota bi kuntu wala type te jai? Etia mota khan ke koi ase, apuni bi 10 types of husband tu kun kun ase janise. To it will be good if you avoid. Etia tu bhal para point tu saise koile tu, etu dominant man, manipulative narcissist aro flirty lover. Etu tinta tu chari kena dusra satta tu choose kuri kena bhal husband ekta hobole karne koshish kurile bishi bhal hobo. Aro para tak etu dusra seven positive combinations khan, etu ami bi enika hobo, enika decide kurise koina thakise koile toh long life healthy marriage apuni maiki logote thakibo paribo. Aro maiki khan bi apuni laga mota toh kinika type ase etu janibi, aro kuntu bia ase etu philai di kena bhal para motivate kuri kena bhal mota banabole karne ami encourage kuri ase. Ephesians chapter 5 verse 25 says, "Husbands, love your wives just as Christ loved the church and gave himself up for her." Jesus Christ para church ke morom kura nishina aro church karne tai laga jivan dia nishina husbands khan nijor maiki ke morom kuribi koina Ephesians 5:25 para koi ase. Jisur para husbands khan sob ke blessings di dibi. Ami pray kuribo. Father, I want to thank you and praise you for all the husbands around the world. Etu type of husbands te Christian husbands khan, etu flirty husbands nohoile toh dominant husband, narcissist husband khan nohobo, hoile bi family man, perfect man, aro loving husbands, bhal husbands khan hobole karne apuni Pavitra Atma para husbands khan ke bhal para sai thakibi aro hushiar kuribi, wisdom di dibi aro blessings dibi koina biswas kuri kena Jisur laga naam te ami prarthana kuri ase. Amen. Thank you and God bless all the husbands.